nebdu s terbaɛt n la JSK, bien sûr, tettkemmil leqdic-ines, la JSK tettkemmil di tama, amek i s-qqaren, n unnar-nni annexe n unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, mačči d annar akk-ya ameqqran, annar yellan à côté, tettkemmil les entraînements dinna, ffɣent-d kra n ttṣawer, akka am tikini i d-tettwalim akka dakini, anda ttkemmilen leqdic-nsen yemyuraren n la JSK deg wemkan, ttkemmilen, akka d-tettwalim tteswira nniḍen i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK. Donc, kulci yetteddu akken iwata, bac akkenni la JSK, normalement, aseggas akkenni ad tebɣu ad teṭṭef amkan lɛali. D acu kan, yeffeɣ-d wawal, yewwi-t-id Ben Cixa, asleɣmay n la JSK, i d-yennan belli mbeɛd mi ara iɛeddi lvuṭ, azekka ad d-yili lvuṭ di tmurt n Lezzayer. Melmi iɛedda lvuṭ-agi d asawen, la JSK imahat ad turar snat ar tlata temliliyin, gar-asent yiwet, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Ben Cixa, ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin. D acu i d tarbaɛt tameqqrant ur neẓra ara di Lezzayer? Tirebbuyaɛ myaqrabent akkit, xas Lmuludya les champions, CRB diɣen teǧhed, l'USMA teǧhed, CSC teǧhed. Est-ce que d tiki yebɣa ad d-yini timeqqranin, neɣ imahat ttnadin ad d-awin ḥedd trebbuyaɛ tiberraniyin? Ar tura ur d-iban ara, ur d-iprisiz ara Ben Cixa l'idée-ines, lmeɛna-ines, surtout nekkni ncudd-itt ar wennar-ina Ḥusin Ayt Ḥmed, anda imahat c'est l'occasion, puisque ad tekcem ɣur-s la JSK i tikkelt tamezwarut, ad d-yili un grand match, ad d-iruḥ un grand public, amer d lebɣi akkagi. D acu kan, c'est risqué. Ad d-tawiḍ une grande équipe, anda ẓriɣ n Ṭṭurk, neɣ n Tunes, neɣ di tmura n l'Europe, ad d-taweḍ, ad k-tefk ṭṭriḥa, yeṣɛeb, qerriḥet. Donc, il faut aller doucement. D acu, nesla akkagi, nenna-yas, imahat, d tagi l'idée, imahat ad d-awin ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin, ara bac ad uraren timlilit tamezwarut, la JSK akked ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin. C'est une idée, yeɛni, lḥaqiqa, tebda acḥal ayagi uqbel ad yefteḥ unnar akini, nenna-yas imahat ad d-yeḍru akkagi. Pour le moment, rien, il y a aucune réaction i la JSK ad préciser ma yella ufan-d kra n terbaɛt akkagi ara yuraren d la JSK deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa. Pour le moment, ulac, ur d-iban ara. Lukan ila qwa lhedra, surtout wid i d-ittawin, yerran ddehn-nsen, gar-asen anemhal amatu n la JSK, Ḥakim Meddan, i d-igren tiɣri melmi kan, yenna-d ilaq ad ḥerken les responsables bac akken ad tessiweḍ, ad yettwaheggi wennar akini bac ad turar deg-s terbaɛt n la JSK les premières journées, ad tebdu dinna. Donc, ar tura ur d-iban ara wanda tewweḍ taluft, ay axaṭer annar n Buxalfa, annar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, c'est une infrastructure nouvelle, ay seg i d-tennulfa, tebna-tt ddewla, il est réceptionné, xedmen cérémonie d'inauguration, akka, symbolique et officielle, anda yerza-d uselway n tegduda ar dihina, Mass Abdelmajid Tebboune. Mais tura, c'est le côté administratif, le côté ayen yetteddun akk d wennar-nni, amek ara yettwajiri, wala t-yejjirin, d acu n ttawilat, akken teẓram ticki ara d-tili une infrastructure d tajdiṭ, ilaq ad sxedmen une administration, ad d-yeffeɣ un texte d'application ara tt-iselḥun, ma yella d takebbanit ad tt-id-snulfun, takebbanit-nni ilaq ad sxedmen un budget, budget-nni en fonction n wayen ay yeḥwaǧ unnar akin bac ad yebdu ad ileḥḥu. Wakini ar tura ur d-iban ara amek ara d-yeḍru. Est-ce que imahat d l'office public i yellan déjà yettjirin annar umenzu n novembre, imahat d netta ara ikemmlen ad yesselḥu ayakini, neɣ c'est un nouvel office ara xedmen dihina, mazal ur d-iban ara, u leḥwayeǧ-agi sont très importantes, hein. C'est pas kan akka ad tɛeddi. Neẓra kan la CAF homologue le stade, donc il n'y a aucun problème. La LFP, ula d nettat terza-d yiwet tesqamut, une commission, terza-d ula d nettat bac ad homologuer, normalement, ça ne pose pas problème. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. En dehors de ça, ad d-nini kan, ad d-nawi awal ɣef tulawin n la JSK, tarbaɛt tulawin n la JSK, i d-recrutin rebɛa temyurarin tijdidin, d tiki d-tettwalim akka dakini, di tteswira-yakini. Donc, l'équipe féminine de la JSK a recruté Bouafan Houda, Ben Othman Ihsan, Slim Ayannour, akked Lusif Yamina. Donc, tiki timyurarin i d-recruter terbaɛt tulawin n la JSK. Donc, ula d tarbaɛt tulawin n la JSK, ilaq ad teẓrem, même la CAF tṛukumandi tirebbuyaɛ bac ad d-ikkint di telɣuɣa neɣ i les compétitions africaines, ilaq ad sɛunt tarbaɛt tulawin. Ma ur sɛant ara tarbaɛt tulawin, ur d-ttekkint ara. D ccerṭ i texdem i les exigences, les compétitions africaines, tura akka i leḥḥunt. Deg useggas akini, akkagi d'ailleurs, ur neẓri ara CRB, Lmuludiya, CSC, d l'USMA ma yella gant di le domaine akini. L'essentiel, nekkni nwala la JSK tesɛa tarbaɛt-ines, donc tulawin, atan tebda ttuxam i wayakini. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef terbaɛt n la JSK. Tura ad nɛeddi.